Happy birthday to you. O, kanta. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. O, you blow the candle. Blow na yung candle, Mai. Ay, dalawang mag-blow. Dali. Dali, blow nyo, blow nyo. O, blow mo, Mara. O, blow. Blow. Dali lang. Blow mo na, Mara. Blow na. Ay, hindi ka na mag-birthday. Wala ka ng cake sa susunod niya. O, blow ka na, Charlotte. O, blow na, baby. Hindi O, slice mo na lang. color acting. Rita, you help her to blow. O, game. Why? Dali na. Picture mo na lang siya. Ako na. Mara. O, blow mo na. Blow. Alaman eh, ikaw. Blow. Sika mo dan. Blower. Donate ang blower. Okay, clap your hands. Yay! O, slice me. Pa-slice me. O, slice the cake. Slice the cake. Rit Marcia, so pag may anak mo mag-slice. Dalian nyo para mabilis, oh. O, tita, kaway na. Ayan. Okay. Yay! O, tingin mo na sa cam. Ayan. Sabi mo itong video, bakit na ang picture lang? Okay. Video ka na lang. Tapos, takmanan me. Patakmanan me. Ayan, dali. Mauubos ang memory ko nito. Binibigyan din sa kanya na yung memory na eh. Ayun po, may sumisingit, kumakain ng cake. Happy birthday